Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi rā, tei ʻō nei tātou i te vāhi nō Vaireʻe nei i te taime nei. I mua atoʻa tō tāvini te tahi ʻōtiʻa nō Moʻorea mai, tā tātou e ui ra ana tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻĒ, ʻia ora na. ʻO Te Oro Paerata o te Maori. ʻUa tere mai ʻoutou tō Moʻorea nei i roto i te tahi tataʻuraʻa, e aha tā ʻoutou i faʻanaho mai? Tere mai mātou i roto i te parau o te panaraʻa haʻari. Te hōʻē tāne, te toru tāne, te toru māmā. Tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa tā ʻoe i faʻaʻite i te hora, te parau ia nō te rore. ʻUa faʻaineine atoʻa mai ʻoutou ia ʻoutou nō te reira? Roto i te parau o te rore. Nehenehe parau e, ʻua ineine ʻo Maiʻao nō te mea terā tāna haʻuti. ʻUa riro te parau o te rore e ʻohipa haʻuti nāna. Nō reira e manaʻo ai e rave mai terā tāpura nō te faʻaineine nō te matahiti i mua ia tātou. I roto i te matahiti ʻua hōroʻahia mai te tahi tārena nō terā haʻuti, ʻaita rā te tahi mau feiā tataʻu i haere mai? ʻĒ, mai te reira, mai te reira. Nō reira terā manaʻo tāʻu ʻua parau i te peretiteni o te tāpura ʻohipa. Terā e manaʻo e faʻanaho mai nō te matahiti i mua ia tātou. E tiʻaturi ra ia tātou e te matahiti i mua, nehenehe e faʻatupu i te haʻuti. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi. E ʻoia e piʻihia te tahi mau tāʻatiraʻa e faʻaineine mai ʻoutou, nō te mea nō Maiʻao rā rāua ineine noa ai ʻōna. ʻĒ, pāpū maitaʻi, ʻua ineine ʻo Maiʻao nō niʻa i te tāpura ʻohipa. Te piʻiraʻa, mea maitaʻi te tahi mau tāʻatiraʻa i ʻāmui mai. E, ʻia ruperupe i tā tātou nei tāpura ʻohipa, te parau tō tātou nei māʻohiraʻa. E aha te tahi poroʻi nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira? E, haere mai, haere mai mātaʻitaʻi i tā tātou haʻuti, e? E, faʻaitoito tātou te paepae te parau tā tātou haʻuti, tā tātou tūʻaro. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des